Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alona, Manipod, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo iti kinasilosak, iso ita ti makagapo nga agproblema ak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay amang mas kamanain, anakatanaw iti adayaw, Alona. Anyat orasan tatang, ngamawan pa iti asawak. Amang ano nag-overtime manin wano saan, awan pa'y karelyebo na, kasgwardya. Kanayon lata na kasta. Adan samot tan babae na. Day nga minadagos ti pampanunutem, babae adagos. Katanya ko mga rudngay. Amok, iras-rason na lang dayta overtime adayta. Ay, saan ka unay iti asawa manak ko, tanasingpet ni Primo. Kabailan na ngamin nga irikos ti utak yu, tatang. Ngam na siyak, saan? Ala, ingkakit maturugain. Nasaysayat pa'y datang aramiday. Saan ang mabalin, tatang? Urayak ti asawa. Apay analadaw ka manen anagawid, ha? Anya ka kadi. Naladaw lang asimrak ni Pari Maki. Tada emergency na. Iso nga inuray ko. Nagadukat arason mon? Amok! Ada babaem! Babae nga ibagbagamat. Ala, umay ka. Sumrak ta iti kwarto. Umay ka. Di na kaiguyod, Ala, agsukat ka. Usuban ti uniform mo. Agraman underwear mo. Takitaak. Darasam! Unay kan. Kas kalagbagtit mat. Surutam ti bagbagak no agpayso nga awan babaem. Wano, kagap-gapom iti ayan na. Awan amok iti bagbagam. Agtrab-trabaho ti tao iti nasayaat. Ngam pagat atapan nakit din. Nanang, bagbagaan nyo man di anak nyo? Tapay, Alona. Amok, adda pagluklukwan na babae. Nalaing lang agilimad. Iso adyak makaala iti ebidensya. Aday ta ka manan. Pagat atapan manan ti asawam. Isakit yo. Ta anak yu kat ngarod, nanang. Atap mula ang dayta, Alona. Awan dakas nga aramidan dyan anak ko. Namin anok matan a kinasao. Amok dyan anak ko, Alona. Saan nga gulbud kanyak dayjay? Basta, saan ang kasumardang, aging gaadyak mapanagnakan kada kayo, nga adda babae na. Ay na, Alona. Parparigatam laang tibagim, iti kasta nga aramidam. Anya nga tati aramidag. Tapno maamuak no adda babae nilakay ko. Wenno awan. Ay katsurutam iti amin apapanan na. Wen anya? Apay, mariknam ka di kat adda babae na. Kasano? Kanayon mat ngamin ti panag-overtime na. Wenno saan? Maladaw nga agawid. Dayta ti kasayatan nga aramidam. Surutam iti anyaman apapanan na. Alaman nga rod. Takasta ti aramidak. Dituyak nga agpwesto. Nalawag ang makitak dito'y building abang bantayan ti asawak. Makitak no asino dagiti makasarita na. Mapanuknukak lang nga da babae na. Iparupak kan ni nanang. Saan kit di na mamati? Nga da aramid ti anak na. Makita na ita. Sa dino tinagapwam, Alona, nagmalmalam ngawan ka dito'y balay. Didak disturbuan, tatang. Makita yumat. Agdardarasak nga agluto. Tadandanin sumangpat ti asawa. Sa dino nga ron tinagapwam. Pagat atapam ti asawam,
Ngam si kansa met yadda aramid na. Anya matan ti kasta sa asawan nyo, tatang. Sinurot ko ti asawak. Binantayak iti trabaho na. Kahit ada nakita mababae na? Awan? Dayta. Sumardeng kamot ngatan ngagat atap iti asawam. Amangan no nairan na laeng asaan daan nagkita ita nga aldaw, tatang. Nayin ti kasta panunot mo. Talagang araw dadi ka sumardeng. Jack sumardeng, aging gang awan mapanekneka. Ola, mangan kan. Da kayo ka ni tatangay. Imo na kami tayon. Tanagbayag kamot ngamin. Sige nga Rod, mga anakon, tamabisinak una yan. Mabitlaang. Ayan ti cellphone mo. Adda dito'y bulsak Apay asaan mo ay maibati. Erwar mo takitaak. Unay kalakid din ay Aday ta. O sige. Umuna ako ni ti kwarto ta. Sumaruno kanton. Si kanti mangisimpa itinanganam. Mayatan ti turok ti asawak. Awan mat mabasak iti cellphone na. Siguro, indilit na aminan a conversation da iti babae na. Anya nga taaya ti aramidak. Talaga analaing nga agilimod to'y asawak. Wen, amukon ti aramidak. Wen, kasjay latan ti aramidak. Nakarubuat akon bakad. Ngam saan mo matangan nga isubli ti cellphone ko nga inalam idirabi Daytoy ti alaam a cellphone. Cellphone mo mat daytoy. Wen, agsin no katapay laang iti cellphone. Til aramidam mat. Kasanun no ag-text ti agency iti cellphone ko. Di i-text ko kan ka. Kastamat ti aramidam. No adda ag-text di ta cellphone ko, i-text mo mat dito'y cellphone nga igam ko. Ay, awan la ti di kapakataktakan nga aramidam mat. Itad mo kit din ti cellphone ko, tama pa nakon. Siguro, adda ilamlamang mo kanyak, iso asaan mo akayat. Siyak tupay, kat kayat ko nga ipaigam ta cellphone ko kan ka, tawan mat ilamlamang ko. Ay na, unayin ti kastoy. Makaumakamat. Panawan ka man langan. Maladaw akon, no matidugpay dahito asaritaan ta. Kumusta nga iti panang surot mo iti asawam, Alona? Adda ka din nakitam? Awan nga, Rod. Jakon kaya ta surutan manen. Mataktak mat ti oras ko. Awan matrabaho ki jabalay, no sursurutak latan nila kay ko. Di saan mo nga roden ang maamuan, no? Adda madingar aramidan na. Adda na panunot ko idirabi nga aramidan. Tapno maamuak, no adda kalukwan nga aramidan na. Anya ngay? Nagsinukat kami iti cellphone. Anya? Kayat naman. Awan na aramidan na Saan na makalusot ita? Maamuak, no asino dagiti agte-text kan kuana. Kasla imposible mat dayto Anya ti imposible ako na, Maluna. Maluman. Ngam awan mo't mauray ko nga ag-text iti cellphone ni Primo. Anya? Inalam ti cellphone na. Nagsinukat kami, tatang. Iti kasta, maamwak no asino mo't dagiti agte-text kan kuana. Ay aglablabas kan, Alona. Agyaman ka ta nasingpet ti asawam. Sana matagtagaray. Nasingpet? Amoyo, tatang, dagiti saan amatagtagari, iso ti adda ilimlimad da. Nangalamot iti dayta ngay bagbaga, Maluna. Kat si ka nga raw analaing asumaaw, awan ilimlimad mau, kasjay? Talaga nga awan ilimlimad ko, tatang. Una, gapo ta sa riwak ka.
nga aldaw nga igam ko to'y cellphone nila kay ko. Ngam awan mo't babae nga ag-text. Wano ag-chat. Wano? Adda sa bali a cellphone na nga ilimlimang na iti locker na. Ije pagtrabahuan na. Anya nga tati aramida kaya? Ay, wen. Adda manen na panunot ko nga aramidan. Kasjay laengan ti aramida. Simra kamutan dito yung kwarto. Agsuksukata kon, tas umra ka kon. Ato iti cellphone mo. Itad mo matan kanyak ti cellphone ko. Ay, napnak kamat nga taitan. Amumon, nga awan babaik. Sa anak pa'y akontento, primo. Anya ti amok, no adda ilemlemeng mo asabali a cellphone mo. Ay, jak ammo, no anya a klase ti panagpampanunot mo. Awan lang arudan na duktalam, ipilit mo pa'y laang. Adda sa bali ang napanunot ko. Tap na agtal na ti panunot ko. Anya mananday ta. Daytoy underwear ko ti isuot mo. Anya? Ay, jak kayat. Dinak man pagbalinan apas pasurot latan. Alaw na. Anya? Saan mo akayat? Lalaki ak. Ngam ipasuot mo kanyak ti underwear mo. Natiklo ka matlangan. Adda babaim. Gaputa saan mo akayat nga isuot ti underwear ko. Apay anak kaidang kamutlat taditan. Talaga akay kayat mo ti aglangan iti trabaho? Ngam ti mangisuot iti underwear ko? Talaga amang ipanaknak nga da babaim. Saan aday ta saan ko apanangisuot iti underwear mo? Ti mangipanaknak nga da babae ka. Tapnumapnak kan. Kan mamati ka nga awan babae ka. Agid da aklatan nga agmalmalam. Sa anak nga agtrab-trabahon. Diyak matan rumrumwar dito'y balay. Babaan iti day tang aramidag. Mapanaknakam nga awan babae ka. Makauma kamatan alona. Anya? Kasanutangay, no di ka matagtrabahon. Makaamukan. Imikatakon iti trabaho ka. Maumaak iti aramid mo, alona. Ala, si kangarun ti rumwar ang mapanagtrabaho. Tadituyak laangan balay. Total, adamot ni tatang amang bantay kanyak. Siyak, ti pagtrabaho, No di mo kaya ti agtrabaho. Oh, di uray mabisinantan. Anya? Nanang, da kayo man ti makisarita ka ni Primo. Tapay, mait. Di namatan kaya ti agtrabaho. Anya? Iti anya kumamat aga po adinan kaya ti agtrabaho? Kuang amin, nanang. Siguro aga po iti kinaman ng imon mau. Jack matam mo. Aga po iti naramid ko kat dinan kaya ti agtrabaho. Ay, makaamo ka iti day taparikot mo alona. Di nakiramraman. Si kalaagan ti agtrabaho, tamaganab mau, iti kinaman ng himon mau. Pangaasiyo ka di nanang. Tulungan da ka makisaw ka ni Primo. Apay lang agpatulong ka kanya. Awa mo lang papatsam nga ibagbagak. Oh, si Kamat, ano na? Anya ti masapol mo? Nadamag kong agbirbiro ka iti para labatam. Siyak kuman ti alaam. Mabiit man laang. Nalabsan ka idikalman a makisagsak ka. Ita, makilabada ka? Apay, anya tinapasamak iti asawam. Naikat iti trabaho na? Saan, Nancy? Anya nga ron? Apay a makitang tangdan ka matan. Dinan kaya ti agtrabaho. Taapay ngay. Basol ko ngamin. Kanayonak nga agimon. Ita, dinan kaya ti rumwar iti balay. Anya? Iso apang nga asim mutan Nancy. Siya kun ti alaam para labam. Ayan tinsang pat mo amasida.
Ta siya kung ti agluto. Tuyo, kan kamatis ti ginatang ko. Aggagat kamot tapno saan lang akas tatigat gatangam amasida. Idi siyak ti agtrab-trabaho. Arig na di kapag sidaan iti tuyo. Agsublikan iti trabaho, lakay. Marigrigatan ako na makitang tangdan. Dakdakkel mo't lang ti sweldom, no sikat ti agtrabaho. Pinadas ko tinagsubli iti agency. Ngamawanan bakante. Nakaaladan iti kaswat ko. Narigat ti agbirok iti trabaho. Isu nga anusam ti agtrabaho. Tasikamot laang ti makagapo. No apay anawananak iti trabaho. Anya ita, maamiris mo dagiti kamalem. Uwan tatang. Agbabawi akman, ngam awanen maaramidak. Nagrigat gayam ti agsapol iti kwarta. Sana balay. Maasan tumutla siguro kan kati asawam. Ket tulungan na kang agsapol iti kwarta. Nasakit pa'y latinakam na siguro ita. Gapo iti inararamid mo. Kaya't nala siguro makaamiris ka. Numaadaan tumanen iti trabaho ti asawak. Jakton agim imon, tatang. Rumbang laeng. Subramit ngamin ti aramidam. Aging gaita, awan pa'y trabaho ti asawak, Mr. Lonely, ket pagbababawyak ti inararamid ko. Saan ako mga grigrigat ita, no saan ko asinubsubraan ti inararamid ko idi. Tuy pagayam mo, Alona. Agyaman ak pagayam Alona, iti daytoy apakasarita agsingsingpet ka, ken ipakitam iti asawam ang nagbalbaliw kan. Agkid daw ka iti sorry, ket ibagam nga ikagumaan na ti agsapol iti trabaho na. Ket agkari kamet, adi mon ulitin, dagiti inararamid mo idi. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Alona, Manipod Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.